So amoy ni ha ang sinisering na balay nga milagroso nga kadaan ini nga duro mamay kalano di da Yolanda kada lagi pinin ha tumindog lagi hapon ini amoy ni ang arampuan nga kundiin masisering naton ang balayhan mahal na patronan milagrosa kasalbasyon. So kita untaan ini living na ini kanang San Miguel na din idapit. So mabaking kita. Ini ni kado tanaga din ito nga pag-picture. Pero ang unan aton siya medyo baga malabuan na video pa. Yan yan baga medyo clear. Di San Pedro. Kakano kalusad di man San Pedro. Kinita ka na ng video. Di man kita mo upay. Oo makaruruyag daw mo nag-comment. Oy good morning, good morning, good morning, good morning. Today is anong adlaw yan today is May 7 Tuesday 2024. Time check 6:25. Ano ha di lamay ha. Baga na kuang-kuan man kita kakulop. Oo, nasingad to kita dagat. Higirita higi. Primo de los Reyes, si Mano Rene de los Reyes, si Mano Roque, ang mga Custodio family, lagad. Agad to kami ambaw, uy, mapingaga iyo. Patron niya na tugop. Happy Pista tugop. Oh, mapingaga iyo, no? Good morning, good morning. Ayan, nagtawag kung ano tatong pwede mabuhat yan ang adlaw. Paglibot naman kita tanawan. Inilat bungto kung ano mga pwede nato mabuhat yan ha. Mga burbalabag lang kita. Sa kayon tali at batos. Okay. Thank you. Apista na good man, oh. Karay. Oo. Sirum man. Uy, sumasirum. Uy, gaano ka? Surat? Sige daw, surat na. Surat na. Surat na ikaw. Lalibot kita. May nagkialayan kadto ko kita balay ko nga. Ang balay ko nga kadaam bang arampuan. Adto kita. Awon mga tindahan niyan sana kita makadto. Kadiyan kita didapit. Basta kulop good man kita kato Kariso hiton plaza. Amon ato niya na baga na ako nan nga adlaw. May mamurang tanan mapakadto kita to sa nga balay nga arampuan di diha likod nga duro nagyapon hing kaiha ang milagroso nga balay. Salvasyon. Ilakip talaan nga mga tortindahan at maruruyag itinin nga alti, milk tea, kinawa, wintermelon. So may the pre-delivery text lang mo 0998-0965-0953 adila na plaza. Lalibuton tayo tub-tub ganto may na talahi mang raw niya ng adlaw. Kinaturog kita kay ako loob nasingad to kita Atlantica. Ginimbitaran kita ni Primo de los Reyes ni Mano Roque ni Mano Rene Ramano Rene de los Reyes. May lang dito Antipolo mga paragimoinin mga kuan mga Christmas lights. Adi diri ha isaw. Mapahinga ka. Kulok mo yan. Yan na aga. Pinanmasuan nila dito Igbaw. Nilo tiraw po. Balit ng balhin nila din ni.
nakakagroginhawa na plaza. Okay din nakaginawa. Di din mga butsi. Oh. Al manggo aray na didi. Oh. Oy, Tummy Food Hub. Oh. Adin. Oy, ano ka? Tao? Tummy Food Hub. Food Hub amo na. Oh, ang Tummy Food Hub. Nakakuha ng tanin ni namurang tanan to na di. Yan na di oh, mo sa tiro di baga pakuan oh. Baga taad to ha plaza. Oh, okay plaza na no. Iced tea, liquid hazel and tummy ice. May danira mga frappe. Alagat frappe. Mga oh ha. Atong karuyag baga magpakuanhan ira. Oh, yan kay. Pahinga kuan. Karuyag nira magpatog na ira mga magpasok nga ulo. Kuya dili. Oh, yan kay. Ala. Adin man. Ano pa yun? Hipon tapos tinirahan tinin nga mangga. Oo. Ito mga naglilihi. Hello, ano ka? Ari gyapon ko karuyag niyo kumaon ng banana kyo. Adim baduya. Oh. Banana kyo. Oh, adi pagyapon yung kuan. Mangga. O yan kay. Ngan labi na gyapon tadi, tumuriyagong gyapon ang milk tea series, damo gyapon nga pagpipilian. Magkador nila ini ang Japanese cake. Yan pera ni ma'am. Oy mo penga kulop. Oh, tabiya po eh. Oh, may din na potato fries, ha? Ala pa ka dila ha, dila hindi didapit may Tanawang Plaza. Oh. Oh, ito no. Mga okay. Hey, brother. Oy, the Virocano family. Oh, alaga number 381. Sakay na ka man inwaw. Adi man adi pa didihin na Milo. Oh. Oy, adi ba? Adi ka pa ni Michael Jackson. Di daw. Michael Jackson. May daw sa nga natago. Ato na tinago no sa. O adi kaya po ni Dina Bunibi. Ha? Kung karuyag niya pangin sa Yuron, panginanon, adi Dina Bunibi. O, mga fishball ha. O, adihin. Quick. Dugo. O, hotdog. Magkadudilay pa nga iba. Ano pati yung ginuhulat? Adilan ha plaza. Okay. Tala, masiga din na kita barangay, barangay. Balay nga ampuan. Hoy, ano ka? No. Kasi di likod ah. Oh, likod ah, plaza. Oy. Tabi apoy. Ano ka? Tao? Tao, Elin. Oy. Kasi ito itong mga gipipinan luwas kay tungod good man ano. May da nag-comment sa YouTube. Salamat ko nung nagkukuang kalagyapot mga waray. Dapat hirat mag-adjust ha at dili kay kita permitted mag-adjust it mga ibang mga lingwahe, no? Oh, manabiti ari perong tanay. Matisog ganda kita nga diha balay arampuan. Ug tay guideline niya naton yung mga rawon. Ang importante, wag nakakahatag lagi hapon kita. Hinguti nga pamaagi nga atong pagliaw ha iyo. Oy, shout out anay. Gabay ta anay pangaranan ito nada YouTube. Mabaga na pa bantad nira mga Ologat na pa bantad nira mga kalag. Tuyas. Oo. Anay ha, kita unta di ha YouTube. Anay. Oo, sugad kan. Ay nadto. Mga bago naton yung mga kuan. Mr. Disposable. Taga nila disposable Mr. Tagahuron. Oh.
May daniya comment nga kadamon artihas tila na kita ito pag commentin mga diri ka kaupay ito kasi tao ha. Wala kita, good vibes lang kita. Pero anyway, we cannot please everybody. Welcome lagi hapon din haton channel. Iton mga basher. Ano pa matat mga kuan. Anyway, hindi kita pa ano ba to? Ano? Ride safe. Oy, kan katrabaho may daw sa nagkuhan nga salamat daw ko no han aton baga pagginakan hin aton winaray nga mga lingwahe kay baga naliliyaw ya imagine 7 to 8 months na ya dito ha kuan 7 to 8 months na ya ha Amerika pero padayag laghihap hiya nga baga iyagin kukuhan iton kanang lingwahe iton waray. May dalagyap niya kung at least na ibabaruan. Mahalin natin ang sariling wika. Sa garan may mga natagpira na katuig. Nangangalimot na tiba labi na kung nakadahan Manila, Tagalog. May danganin tagusala Kasimana Manila. Di na nababaro pagyakan ito naton lingwahe nga winaray nun. So ikapira na yan kaadlaw pag nobina hiton aton Birhen Fatima. Mapatron niya na din niya buntay Mayo 13 kadungan iton Mayo hamay mohon good man sering pa man kinin kun hinot nag-hermano buntay hiton Fatima tira pamilya kung ano man amon hirat nagpapakaon itong mulupyo liwat bugos lot ng mga taga-buntay taga-buntay pipira-pira man ini mga di nga na sobrang 1,000 na dat baga ambot pera ka kuan itong mulupyo itong buntay baga damula ka igihap pero amo itong baga kuan so aminit aton baga sinisiring binuhatan liwat kada kulop alas 3 naman yung taton simbahan mahatag lang kita ang kadang 3 o'clock habit natin so katalayo yan kabahin hadton aton mga sinisaring kanina naton mga panyakan lingwahe naton nga waray may daghihapon naton hibasaan dito naton sharing pa mga nag-PPM. I'm sorry sir ha. Kumbaga sugad dito na akong panluwas nga bagan sinisharing niyo mga nakakatamay ako hiton akon mga gini-endorso nga mga ano pa ini mga nagbabaligya, mga tindahan. And so far ikaw laan nakagiyakan hadto nga baga malaing kunot ako mga panluwas mga nakaka-insulto kuno ako. I'm sorry sir pero amo to atong pamaagi kay baga nakikita man naton nga baga cut siya pero thank you ton imo kuan imo baga pagkomento ha akon kay at least ada ka lagi hapon nagkikita kay di man naton ini pirag or di man ini karagpirit ko di ka naruruyag kayo pagkita naruruyag ka ako na kay I love you too. So gud leton nga atong pagapamo gud malatot atong pamaagi gud man kay magano man kita kung saan tayo masaya doon tayo nga nita kung liwat baga pagkuan pagpulong ba usainin nga bagahin kan maginahinay ako bagan patay ba bagan diri mo pay ba bagan di oray ko power oray ko bagan diri mo pay ta ka deliver kung bagan diri tong karusig nga baga dominant oy mapay nga kulo pa diri tong karusig nga dominante kita ha et atong lay itong bagayin that boses na hitaas naton para baga lively baga may din naton confident so amoy ni ang sinisiring na balay nga milagroso nga kadaan ini nga duro mamay kalano di dan Yolanda kadalagya pinin tumindog lagi hapon ini
amoy niyan arampuan nga kundiin masisring naton an balayhan mahal na patronan Milagrosa a Salvacion. So kita untaan ni living na ini kanan San Miguel na din dapit. So mabaking kita anak ko gala to baga pa makita ato man ni kuan ali San Pedro kakano kalusad di man San Pedro ginita ka na ng video di man kita mo upay oo makaruruyag daw mo nag-comment kita daw logad kayo ambutin mo din kita kita makaruruyag ka ni masayaw no bodo panginanuan niyo kung nakilala kami hay amin hi ito rin nga rin ipiling kadiyan panginanuan niyo adyan kita amin ibaying adi ka di man kita parang tat music e bayi nga mo kolog kinagiling kita at boy ay bagat naglulubo-lubo piling kurut karida piling away ni piling pero tunay to ni Pedro logat Pedro Pedro o isang Pedro linusad ipiling nga yan Pedro Pindoko uy adi di may dida paralita yung mga sura uy kandasara nga ini dida oo mo ba ito kandasara sabi dida. So welcome to Barangay Likod amin din na bumutang kunti kang ka dito aton hawasa man dito kandanibo dito dapit tapos barangay huliton kuang kada Chirling 5 and din niya mo din ito na tubtuban or sinisiring nga boundary itong likod tapos amo na nagsisiring man an balay arampuan na dumadouble park kita di kita kinalo ko to din yan magabarkada ni mo maring himan Milagros oo pero may ticket to na Ryan piso no na tagpulot hapon amin dinilapit Del Rosario 784 Del Rosario Del Rosario alas 7 na abri alas 7 na abri tumadayin kita apay kita ako gin picture tanan una pero naton video baga diri good klaro minsan iton ko ano iton mga apay madayon may kalay ni no mga kadaan ni yung mga apay mana madayon o adi nga ni may mga bisita adi gihapon mga pinunganan o mga kung ano tag 5 na ito na tag 5 itong kuhan may dala na ndadayon din pengakulop aminian kuhan Salvacion tarayukan
kasagaran ko din na kanhi. May still mating, oh, may namon dito. Sa basta birthday na kanito. May da mga inaampo. O gindadayo niya sa tayo na. Kay tungod dito mga milagrong na ginahatag. Dahil ito natin tagsa-tagsa ng mga siya rin pa mga tinuuhan. Oo. Pagkaya na kita taga din nila. Day, taga din ka. Kabuinan. Sige. Tigang pera kabuinan, mamay ka lang, no? Ikadota na yun nga pag-picture. Ini ikadota na ganyan ito nga pag-picture. Pero ang unan aton siya, medyo baga malabuan na video pa. Yan yan, baga medyo clear. Oo. Oo, sala. So par, ano man. Ngayon din naman din ito. Kung matawa-tawaan nga sangkay. Sala naman ha, amo ito na bisita ta otro. Sugadan usa nga nag-request. Nga bisitaha daw kuno otro ana balay arampuan halikod. Oo, an milagroso nga balay. Okay. Balik kita. Amo ito natin yan ay mag-rawon. Again, salamat sa iyo. Hindi padayon ni Gato na pagsuporta. Ini nga ito na pamaagi. Baga pagliaw-liaw, libang-libang. Okay, ini na ito baga buruhaton. Dito man nga ito na ano baga. Oy, mano bitay! Dito man nga ito na baga. Siyempre pa ma-impress. We cannot please everybody. But siyempre, nagkangaro lagi hapon kita ito na pasaylo kung ano man ta aton mga tao nga aton baga diri na asyahan. Sorry la ha. O hino ba naman kita para baga magpakadako-dakot aton buot. Dalit baga sorry la. Libuton ta na lang dito gihapon. Ilayon ta na dito sa libot iton plaza. Thank you ayo. This has been your friend from another stars. Iyan iubos nga sangkay. Oy. Labi na tadi ading gwapo man. Oy. Ano na? Ha? Wala na yun na. Oh, wala. Hindi kita kagiat isang kayad to. Ang Tulpo Brothers. Yan nila si Erwin. May din niya. Libot lagi at plaza kadali. Again, this has been your friend Ininyo Busa Sangkay Tonyo. Oy, good night, sweet dreams. Mama, chup. Thank you. Tama, edit na kita ini. So, ay, ulo ko doon. Oh. Oh. Thank you. Ay.